Il y a un silence affreux. Il n'y a pas de bruit. Je n'entends rien. Pourquoi ne crie-t-il pas cet homme? Si quelqu'un cherchait à me tuer, je crierais. Je me débattrais. Je ne voudrais pas souffrir. Non! Je n'entends rien. J'ai entendu quelque chose. Quelque chose est tombé par terre. C'était l'épée du bourreau. Il a peur, cet esclave. Il n'ose pas le tuer. Il a laissé tomber son épée. C'est un lâche. C'est un lâche, cet esclave. Il faut envoyer des soldats. Viens ici. Tu as été l'ami de celui qui est mort, n'est-ce pas? Eh bien, il n'y a pas eu assez de morts. Dites aux soldats qu'ils descendent et qu'ils m'apportent ce que je demande, ce que le tétrarque m'a promis, ce qui m'appartient. Venez ici, soldats! Descendez dans cette citerne et apportez-moi la tête de cet homme. Tétrarque! Tétrarque! Commandez à vos soldats de m'apporter la tête de Johanna. Tu n'as pas voulu me laisser baiser ta bouche, Yokanan. Eh bien, je la baiserai maintenant. Je la mordrai avec mes dents, comme un mort affrémi. Oui, je baiserai ta bouche. Je te l'ai dit, n'est-ce pas? Je te l'ai dit. Eh bien, je la baiserai maintenant. Mais pourquoi ne me regardes-tu pas, Yokanan? Tes yeux, qui étaient si terribles, qui étaient si pleins de colère et de mépris, ils sont fermés maintenant. Pourquoi sont-ils fermés? Ouvre tes yeux! Soulève tes paupières, Yokanan. Pourquoi ne me regardes-tu pas? As-tu peur de moi, Yokanan, que tu ne veux pas me regarder? Et ta langue, qui était comme un serpent rouge dardant des poisons, elle ne remue plus. Elle ne dit rien maintenant, Yokanan. Cette vipère rouge qui a vomi son venin sur moi. C'est étrange, n'est-ce pas? Comment se fait-il que la vipère rouge ne remue plus? Ah, tu n'as pas voulu de moi, Yokanan. Tu m'as rejeté. Tu m'as dit des choses infâmes. Tu m'as traité comme une courtisane, comme une prostituée. Moi, Salomé, fille d'Hérodias, princesse de Judée. Eh bien, Yokanan, moi je vis encore. Mais toi, tu es mort et ta tête m'appartient. Je puis en faire ce que je veux.
Je puis la jeter aux chiens et aux oiseaux de l'air. Ce que laisseront les chiens, les oiseaux de l'air le mangeront. Ah, Yokanaan, pourquoi ne m'en regardes-tu pas? Tu as été le seul homme que j'ai aimé. Tous les autres hommes m'inspirent du dégoût. Mais toi, tu étais beau. Ton corps était une colonne d'ivoire sur un socle d'argent. C'était un jardin plein de colombes et de lys d'argent. C'était une tour d'argent ornée de boucliers d'ivoire. Il n'y avait rien au monde d'aussi blanc que ton corps. Il n'y avait rien au monde d'aussi noir que tes cheveux. Dans le monde tout entier, il n'y avait rien d'aussi rouge que ta bouche. Ta bouche était un encensoir qui répandait d'étranges parfums. Et quand je te regardais, j'entendais une musique étrange. Pourquoi ne m'as-tu pas regardé, Yokanaan? Derrière tes mains et tes blasphèmes, tu as caché ton visage. Tu as mis sur tes yeux le bandeau de celui qui veut voir son Dieu. Eh bien, tu l'as vu, ton Dieu, Yokanaan. Mais moi, tu ne m'as jamais vu. Moi, je t'ai vu, Yokanaan. Et je t'ai aimé. Je t'aime encore. Je n'aime que toi. J'ai soif de ta beauté. J'ai faim de ton corps. Et ni le vin, ni les fruits ne peuvent apaiser mon désir. Que ferai-je, Yokanaan, maintenant? Ni les fleuves, ni les grandes eaux ne pourraient éteindre ma passion. J'étais une princesse, tu m'as dédaignée. J'étais une vierge, tu m'as déflorée. J'étais chaste, tu as rempli mes veines de feu. Pourquoi ne m'as-tu pas regardé, Yokanaan? Pourquoi? Si tu m'avais regardé, tu m'aurais aimé. Je sais bien que tu m'aurais aimé. Et le mystère de l'amour est plus grand que le mystère de la mort. Il ne faut regarder que l'amour. Je ne comprends pas pourquoi monsieur me dit d'aller sur la table. Monsieur n'a peut-être pas beaucoup de raisons de me voir sur la table. Mais j'y suis allée, puisqu'il m'a envoyée. Mais moi, je ne suis pas obéissante. Dieu merci. Pourquoi lorsqu'un homme dit à un autre homme, « Viens ici, celui-ci vient-il » J'ai pris une résolution. Je vais me reposer loin des lois monotones de mon propre pays. Et là, je suis seule, enfin. Il y a moi, et tant qu'il y aura moi, rien ne sera changé. Après moi, il est vraiment nécessaire qu'il y ait moi. Je suis seule, sans personne au-dessus de moi. Je ferai de mon pouvoir l'usage qu'il me plaît. Je suis libre, je suis puissante. Je suis si puissante que j'en ai peur. Je suis mon chemin, mes pieds brûlent l'air où les plaies. J'ai mon ombre devant moi. Je suis l'archiépiscope et l'empereur de toute la terre. En vérité, je suis au fait du pouvoir et règne sur votre grâce. J'ai la conscience de toutes les valeurs. Je suis fraîche comme le crime, chaude comme bonjour. Je n'ai peur de rien et de personne. Je suis mon propre président. La force m'a prise une plus grande force que celle de mes jambes. Je vais devenir un eucalyptus. Je suis libre. Être libre n'est rien, mais la liberté est tout. Je n'aime rien. Je n'aime pas l'amour. La poésie des poètes n'est pas celle que j'aime. Qui croyez-vous que je sois? Connaissez-vous la reine de Saba? C'est moi. Je suis la reine de Saba. Je suis le maître de l'Europe. Je vais ouvrir les yeux et les mains. Quelle légèreté! Je flotte, je vole. Ce soir, je leur parle à tous et j'écoute le chant de chacun. Je leur réponds, je plaisante et souris. Je ne cherche cependant pas des émotions. Je suis le président de la République. L'espoir, l'espoir, l'espoir de chocolat! Je sais ce qu'il me reste à faire. Voici les dates.